Kok diingek dikana-kana, samba di rumah. Pancang ni paruik ang, Puk. Lapa, wan. Hai, lapa sakali paruik ambuang. Bari dak dek kawan gua. Caliak lah paruik lah muda dek kawan gua. Apa ni? Caliak apa paruik ang? Ha. Ih, takut diet. Dih, mancipi paruik ang. Mancipi mah. Iyolah, lapa dek kawan tando tu mah. Iyo. Kok kanyang, ilang cibi mah lain. Masuak ka dalam lidah. Masuak dalam lidah lain. Berarti kini lapa ko? Lapa kan. Takut diet. Tak ada anak-anak lah siko kan lapa nah, baik kan. Awak tunggu anak-anak lu siko ko lu. Jadi kan. Apa paruik ah? Parampah pisang, pisang kurang dimasak, masak sabiji barubah dibari. Hup. Woi, Pui. Ang cari tua-tua anak ketek tu, ang imbau tu lai, capek lai. Woi, siko ang lu. Iyo, Bang. Ado, Bang. Siko ang lu. Woi, woi. Anak, anak lu. Woi, Bang. Bang, bali kuih tu lah. Ko paruik siapok lah, lapa, gambuang. Amak, Bang. Kuat lah, kuat lah, Bang. Mantap, mantap, mantap. Ini kuat. Piti buang. Keluar nak, Neng? Wah. Ni tabang, Bang. Liwat, Bang, liwat. Yo. Ni ipek. Ni tawang kuih ang kari bali. Yo, donat. Ai. Peng ang bali. Peng. Abang ai cek yo. Abang. Cek, cek, cek. Ipek yo. A few moments later. Iyo litak den lah. Kena bali aia kalua lah. Wih, putik ade mah. Cari rumah lain. Tek. Oi, tek. Tek, tek. Tek. Weh, tek. Yo. Sial, puaso lagi dunia malanjut ade. Basikuik tek kiro awak balanjo tek ah. Bali ang. Yo, ayo awak bali aia tek ah. Aia nan ka bali. Tek ang gara, aia untuak babuko lah lai. Jam bara ari baru ko? Siang ari baru ah, lah bali aia untuak babuko awak. Tek dapek tek, tek gara inyo pitih tek indak banyak ah. Yolah, itu. Yolah. Ko tek ah. Ado ndak bali? Bali aia samo kuek. Bali lah, Dang. Bali. Oi, jijik tek. Malah yo. Novo tek ah. Dai wah. Sabun tek. Mai tek. Aduh, apo inyo aia tek, tek ngecek ni. Diam, tek, tek. Iye, uwo. Uwo. Iye, tek. Sampai, tek. Mai. Pakai coklat ciek, tek. Pas, tek. Lapas, lapas. Pas, tek. 1.000 ciek dang, mah. 1.000. Pitih bara, tek? Lapas, lapas, lapas. Pas, pas, tek. Lah, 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 kaluar lai. Lalok dendang, mah. Lah, tek. Pai lah. Adi, Mak, paling lapar, Mak. Jua sahur, ah. Lapar. Jua lontong. Tak puaso, ah. Tai, pi bana kaba-kaba tu badan bukon, ane tak taluk tu iko. Itulah, perasaan den lah lamak. Dek corona tu mungkin. Corona rancak yo. Biaso nak urang di rantau tu pulang biaso. Adek corona kini yo nak, tak ado urang nak pulang di rantau ni. Paruik. Ah. Ado ide den. Ai dia. Pek kampuang, Wak. Wih, iyo mah, gambuang biaso kini bulan puaso ni ko nyo makan mah. Paruik lapar, Yuang. Alah lah, pek ambo lah. Alah, apo yo itu tunggu. Iyo puaso 4 malam tu. Kita mengamati, dia lambat sekali. Jang! Apo, oi? Iko pasti tampek si markas gambuang aja. Alah, alah, pek gambuang, pek gambuang, pek gambuang. Ha, ko kue abang tadi, Bang. Ah, barabuah tadi ko, aku inyo etong lah, Bang, ah, minum, makan lah, makan lebih lah. Buang. Banyak langsung buang. Pasti kau makan. Weh, weh, Bang. Makan apa? Weh, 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 weh. Weh, weh, Bang. Eh. Tak dek, Bang. Ambiak lah. Duo ang bali aia. Duo deh, Bang. Dak iyo, Dang. Hah, iyo mah. Ih, dah gambuang si gambuang. Dianguak ang ni. Dia puaso mah. Dah ka situ, situ. Itu ni. Ka situ capek. Dia puaso ah, tu batal puaso dia. Batal, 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 batal. Deh, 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 deh. Makan sikong. Iyo, makan lah, makan lah sikong. Salut. Salut lah. Betul, betul. Betul, kawan. Ya, kawan. Mak, mak. Coklat itu kawan di siko so ya. Lah, lah, batal, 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 talok, wak. Capek aja suci tu gaya. Oh, batal, talok. Jan lah. Gaya ang ambiak lah, leh. Ambo puaso. Puaso, puaso, jangan puaso. Ambo puaso. Puaso, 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 dak puaso. Ambo puaso. Ni kan doa. Doa lo, deh. Wah, ko doa dah lo. Ado pitih, bah. Deh, paja tu juo mah. Apo? Ting. Mangang, Bang. Oh, dak puaso dah yo. Patih cok ka balakang yo. Cak pulang dak? Pulang je den. Dingeceng urang kampuang ah. Itulah, baranak pinak dak puaso. Dia turun lu. Ting. Ting, patuik lah batanang preman balakang yo. Cubolah makan saketek lu. Den ndak lah puaso kan.